Mayang kolni kania Mizo Grammar Society mi kha kania voina kan han zirho tur chu noun phrase zinga chikhat noun le participle in kop chungchang ania hei hi poimo ema hemi awang hen kan zia dan in khuang rual lo kan riat chen lo wang kan zia dan in khuang rual lo a om treu maya chung thil then khat chu kan soidon ani chung zinga chuanin lir nging ti te kol phe ti te a oma ma se heng kan soima hian heng soima saila thange noun phrase chu thumal tang rual noun ai o thei ani maya thumal tang rual noun ai o thei chun subject thil ti tua kan mang theya object thil ti pakai na po kan mang thei ti na ni a ti chuan subject ka kan man na hi example a ol sam dewa entaila heta hian sangakan ti kan hmuwa sangakan kan me kan ti hian sanga kan me ti na ani thowa ma se kan me sanga atak kha engtin nge om ti kha kan hian ron soi fia ta ni sangakan ti chon sanga om dan kha kan hian ron soi fia ta kan hi enga tanga local nge kan ti chon kang modified form ania kang hi transitive verb ani tuar tu nei verb pakai na nei verb ania ti chuan sangakan kan me kan ti khan sanga ron soi fia tu kan tak hi verb ni si noun sanga soi fia tu ta na kan manani a chu tiang chu a minga participle an vu a kan ring ve nga langa mizo tong a hen kan nga em a participle hi bong thun ti po hi bong kha engtin nge om ti hi thun ti hianin a soi fia bong ka thunga ka bong thun chu a chuak dai te ti taila bong thun kha thun hian aron soi fia ta in sak ti poi in kha sak ti hian aron soi fia ta ani in sak tur ka nga mai ti kha in ka nga mai ti nen chunin anglo dewa in sak tur kha min ti boi takin in sak ka nga mai ti taila in ka nga ti nen anglo dewa in ron soi fia tu sak kha sa atanga local bok ania chu tiang bokin rora chut ti kha rora kha engtin nge om ti chut hian a soi fia kan chiang tlangin kharinga chuan heng zong hi kan sak chut ti te hi transitive verb an ni a tuar tu nei verb transitive ti chau hi kan ziak lang nge object nei verb an ni a object nei verb hi participle kan man chuan a modified form kan bang zel ti kha chin che bok taila sangha kan bong thun sangha kang niloin bong thung niloin thun sak chut heng hian kan thun sak chut ti hian sangha bong le in le rora hi run soi fia ta eng tin nge om ti kha heta hen en ve ta ila thing tlu ka mu thi tho ka hria bong tlan ka mu sawa thok ka thing khat lu hian a soi fia ve le a thi kha tho hian a soi fia ve le a om dan bong khat lan hian a soi fia sawa khat thok hian a soi fia boka savanaran ka mu loin sawa thok nge savanaran ka ni lovin sawa thok ka ti chu kan sawa a kha a om dan kha hian ron soi ta ni heng ho hi verb ni si noun soi fia tu ta na kan man participle an ni le ta veka amai ro chu heta chuan a modified form kan mang ve ta mi alwa pakhat ma tlu hi tluk kan tilova thot kan tilova tlan po kan tilova tho kan tilova boka a om zia chu heng ho hi chu intransitive verb an nia intransitive verb ho hi participle kan man chuan modify ve ngai lo ti na ni ti chuan hetiang che hian transitive verb ho hi kal san te la kan zir tur zinga mi thil dang lo om ta ni lir nging khopuiri trek la ruasur tang thom hemi chin hi raso
heng hian en wang ta ila thing tlu ka mu trek tla ka mu thi thok ka ria ruwa sur ka mu ruwa sura ruwa sura lang pha ruwa kha sur hian engtin nge ti soifia trek khatla hian engtin nge soifia khopui khari hian engtin nge soifia lir kha engtin nge nging hian soifia intransitive verb vek noun le participle in kop an ni a chumi je chu noun le thumal dang in kop zel an ni a kan zia hian hetiang che hian a ranga kan zia ngai ta a ti chuan kan grammar kal phung kha kan zom dik ti na ni ta ni heta hian boina kan nei tak thin chu lir nging ti ani ta ka fa hian lir hi du tu sama soifia lo har fu maya a soifia na hi enge moti chuan a hriat thei deuna a mizo po in khilfia har view maya heta khopui po hi city ani lova tauna ni box si lova tin heta khopui chu sailo khochia khotha tia po hianin heta kho tak hi khua tanga local ani ta kan khua tia hemi village town city hi ni lova borok omdan kan ti don nge environment kan ti don nge a enge ti kha juk soifia faka haravio mai ni lirte khopui ti te trek chula soifia thei dewa ruwa soifia orwa soifia chen theya tang hi chu soifia har le vio maya tang thom ana sakhop mai kumin chu hanti ela khatiang tongkam te kha kan mangta raso kara aso raso dam doya chon chu tiang khatiang a tha raso vak chu a om khop mai ta hetianga po hianin tang kha engtin nge ti kha thom hian a rilfia ru kha engtin nge ti surin a rilfia trek engtin nge ti tlai na rilfia kol phe po bel taila henga hian heng ho hi du thu sama a soifia le thei lo wang hian naw nan ni talo ti na ni reng lawa du thu sam thlap a soifia thei vek ani lo kan naun ho hi atam maya dang po han la chuak do ni la zia tlar du tur omani heta hian khatia a ran pa a kan soifia fak thei lo wang khanin lir nging ti hi zia zom tur lom naw na lom ti kha ngai to na lo om the tin wa pa lom ti kha ngai to na lo om the ni ma se ruwa sur ti hi entaila ruwa sur ti hi wa patan sentence kan mang thei mi alova nimina arwa sur kan ti thei lova ni nichin lok khana ruwa sur kan ti thei lova nichin lok khan ruwa sur kan ti a nichin lok khana lir nging kan ti thei lova nichin lok khan lir nging kan ti nga ya khatiang che khan a om ta veka ruwa sur ti te trek la kol phe kho puiri tang thom ra so lir nging ti ang chi kha noun le participle in kop alo ni vek mai kha kan lo riat chian mai lo wangin a then kan lo je zom no ya a then kha je zoma dik thei che ni in kan re si lova ma se heta tang hian thumal rang nge an lo ni ti kha alang chiang ta thumal rang an ni zia ti lang chiang tu dang participle form ni lo po hi alo om chewa entinan lir nging ti hi lo entaila hei hi compound noun emo kan lo ti thina wangin kan zia zom thina ma se lir pui nging ti te oma lir na sata ka nging ti hian sei teila lir nging alo thleng lir pui nging alo thleng lir na sata ka nging alo thleng kan ti ta a om zia chu kan soya kha lir nging chungchang ve kania ma se heta chuan a nging a kha lir pui ani bi ka heta chuan a nging a kha a ngin dan a kha na satak helaya na satak ti hi adverb phrase ania helaya nging verb va soifia tu hi nia adverb phrase akara tlak thei reng chuan compound noun ani thei ngai lo ti hi morphology zirna tang point alo chiang le zel ta ani chuta kan mu chu he lir le nging in kara hian nging chau soifia tu na satak ka ti adverb phrase atlak je thei chuan lir le nging hi compound noun ani thei ngai lo inani lir chete nging ki te po hi
seden muanga bua te pon kan muin ka hria lir chete ngingin paka building a soi chimti te kha aziaka lir hi chete ti hian ala soi fia ta le nga la adjective phrase ani thongta lir soi fia tu a ran pa liao soi fia tu kha akara lo tlak je thei phei chuanin hei hi thumal ding rangani ti kha chiang le zwalani hemi chungchang hi James J. Garvey le Gerald P. Delahantia kantia linguist pani thiam ne mai morphology chungchang zir tu khan an ziak nge ya compound noun in kara asoi fia na adjective phrase kan zea asoi fia na enge modifier kan zea ako angai reng ani chuan compound ani theilo tin lo soya ako ngai reng ti om zia chu lir nging alo thleng lir chete nging alo thleng kan ti khan helaya lir nging ti le helai lir chete nging ti kha thil thum hun lir nging chungchang soina nia amero chu heta hi chuan a nginga kha ron soi fia bel tu modifier ani ta bik ti na ani a ti chuan lir nging ka kan han lu chil deuh ta khatiang khan a om ta veka a general term taka kan da don chuanin lir nging ti te lir nging ti te trek tla ti ang chi te khopui ri ti ang chi te hi noun le participle in kop noun le asoi fia tu verb in kop asoi fia tu verb phi participle ani kan ti khani tani chu tiang chum zo tonga hena tam em maya hetia kan ji hena in angtlang vek ta alo zir tu tan po mumal takin omjenei takin a zera theya amero chu entinan heng pani te ji zombik tatlatila tin kol phe ti te ji zombik tlatila kol phe ti te ji zombik tlatila tang thom ti chu ji zom chi wa ang lo ve ti la ji zom lo le loi si ila danglam na om si lo kha a ziadan kan jukti ran khan kan tongkal phung mil lovin ziadan kan chok pher ti na nia chu chuan kan tong ziadan 02 zirlai no pangte zirlai no pang chu soilo chanchin bumi te le tuna chuanin university mi thiam te thleng po in kan boi pha ta tlat maya hetia fel fai taka then thei si kha kan lo then fel lo wang khanin kan zirdan ma sa a naun chu zia zom tur ti top ten e soi fia zui si lovin kan no zir na sa chung chuanin thil kha ati boi thui me zia dana har sarna min thlen ta a thil pakhat le khan soi le ta ela lir nging an pui deuh sarzam ti te po hi sarzam ti phei chu zia zom chi a kan ngai lo hrim in a langa amai ro chu lir nging ti te nen hian akal phungei nang renga lir nging a lo thleng sarzam a langkul mai wana khi nimin pia lir nging a lo thlenga a ngin zo a van lama kho lo thianga sar lo zama sar zama lo langkul mai helaya lir le helaya sar hi a ran pai han soi fia don le tapekela a boi thak du khup maya sar hi soi fia thei dan chu om amai ro chu chiang jok chu kan ril ruwa khan heng te hi kan du tu samin soi fia thei lo mai la noun din huna lu ani ti kha chiang ta engwangin nge noun din huna lu kan ti chuan kan tong chua dana a tong nei tu te kan tong chua dana hian alang tlat maya lira nging kan ti chuanin nging kha lira nia nauna ni ti alang hala lir pu ya nging lir na sa takin a nging kan tia sar azam sar lian sar moi tak azam te kan ti ta khatiang sia khanin alo om ta a ti chuan o kho chia le kho tha kan soi to a chuan khang tiang chi kan soi zong kha noun le participle in kop an lo ni a chu wangin lir nging ti te sarzam ti te trek tla ti te soi to angin khopui ri dur mai kan ti ta he khopui tak po hi in soi fi siak tai la lir nging ai hian kan soi lir ai hianin kan soi fia zok thei arin om chuang lo khop maya heta lir khi soi fia thei ta po ni la hi la hu phur om viawa hei soi fia thei ta po ni la hi la hu phur om viau amai ro chu du tu samin soi fia thei lo ma ila nauna ni a soi fia tu
participle ne na in kopti kan riat chuan azi adana kan boidon telova jan zi adan kalphung in ang tang felfai tak zir po zir nuam tak omjene zir thei systematic taka zir thei kha kan nei me dona chu kan tong kalphung in a ken tel sa kan tong grammar in a ken tel sa akha ania heng hi kan zir chho zel don nia khang te kha tun tumatan chuanin to me se acha ange lo me